بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла ду шуьга, марша догӀийла. Оцу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла вай ламаз, Ӏамал, Ӏибадат, марханаш Дала къобалдойла вай. Хьалха дӀадаханчу кхаарин дийнахь вай дӀаболийна хьехам бара, шен чулацам вай суннат ламазех хьахдар долуш. Цу дийнахь вай билгалдира, маьждиг чоьхьа ваьлча хьурмат ламаз дар а, тӀаккха ватар ламаз дар а. Тахана вайна бусалба динехь сийлахь долуш, деза а долуш, суннат ламазашна юкъахь уггар коьртачарех цхьаъ долуш салату тахаджуди, тахаджуд ламаз ду. Ӏарб маттахь тахаджуд олу, вай нохчийн маттахь Ӏуьлкъ ламаз олу цунах. И хӀун ламаз ду аьлча, иза сатасале, буьйсанна пхьуьйра ламаз дой, цул тӀаьхьа стаг дӀавуьжу, тӀаккха сатасале хьала а гӀоттий, Ӏуьйра ламазан молла кхайкхале деш долу суннат ду иза. Иза пайхамаран хьадисашкахь, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тоьшалла чӀогӀа дийр долуш ду, Дала оцу хенахь дина долу ламаз а, Ӏамал, Ӏибадат кхийолу. Ӏамал а, Ӏибадат а Далла гергахь сийлахь еза лоруш ю. А ламаз а иза хӀетте-вуьту а деза ду. Хьовсал, Къуръан аятехь: «ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا». Вай пайхамаре хьокъехь боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла: и Ӏуьлкъ ламаз деш хилалахь боху хьо вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан хьокъехь Дала тӀедиллина чӀагӀдина а ду хьуна и боху. Хьо и Ӏуьлкъ ламаз хьо деш хилахь, Дала ялсамани чохь, Дала кхоьллина долу халкъашна юкъахь цхьана стаганий бен, цхьана Делан лайний бен кхача хьакъ доцуш, оццул сийлахь цхьа дарж ду, Дала оцу дарже кхачор ву хьо боху. ТӀаккха иза тахаджуд бохуш дерг, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, Ӏуьлкъ хенахь наб чӀагӀлуш ю. Ӏуьлкъ хенахь наб чӀагӀлуш ю, и хьайна чӀагӀъелла, мерза, хьуна езаш, дегӀ дийнахь сарралц леллачу гӀел ма ло. И хьайна чӀагӀъелла йолу наб йита а йитина, хьала а гӀаьттина, ахь ламаз а эцна, ахьа суннат ламаз дар. Наб йитарх оцунах тахаджуд олу. Ӏарб маттахь тахаджуд бохуш дерг хӀун ду аьлча, наб йитина хьо хьалагӀаттар ду. Вай нохчийн маттахь Ӏуьлкъ ламаз олу цунах, хӀунда аьлча сатасале хьалхара йолу хенах Ӏуьлкъ хан олу дела. Иза Далла гергахь сийлахь ламаз ду, еза Ӏамал ю иза. Хьовсал, пайхамаран хьадисехь муха ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة؟» ХӀай Делан элча, парз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз муьлха ду аьлча, «الصلاة في جوف الليل». Буьйсанна Ӏуьлкъ хенахь, буьйсанна ахь деш долу ламаз, и уггар деза ламаз ду хьуна аьлла. Хьекъал царний и деза хӀунда ду аьлла вай тӀекхиа гӀоьртича, атта оцунна тӀекхуьу вай. Дерриг а адам садоӀуш, дижина, гӀовттаза, бийшина бу, хьо Далла дуьхьал вирзина, Далла хьасталуш, доӀа деш, ламаз деш ву. ТӀаккха деза муха ца хуьлу? Адам дижина, садоӀуш долчу хенахь, хьала а гӀаьттина, Ӏуьлкъ хенахь ахь деш долу ламаз деза ду. Маса ракаӀат ду цуьнан, маса ламаз ду иза аьлча, жайнахь хӀоккхул ракаӀат ду цуьнан, хӀоккхул дац аьлла билгалдина а дац. Хьайна луучул сатассалца и ламазаш дан йиш йолуш ву хьо. Ас ният ди тахаджуд, ши ракаӀат, суннат ламаз, Далла дан, Аллаху акбар. Ӏарб маттахь алахь, тахаджуд эр ду вай. Ас ният ди тахаджуд, ши ракаӀат суннат ламаз, Далла дан, Аллаху акбар олий дӀадоьхкуш, ши бисмалли, цхьа эттахьий доьший, салам луш, хьайна лаахь цхьаъ де, шиъ де, кхоъ де, диъ де, пхиъ де, иштта жайнахьа билгалдина ду уьш. Делахь имамаша цуьнан жайнашкахьа хӀоккхул дан йиш ю, хӀоккхул дан йиш яц аьлла, хадина барам бац аьлла, хьайна луучул а сатасалц дар гӀолехь ду хьуна, сийлахь ду хьуна, деза а ду хьуна аьлла. Ну, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш муха деш дара аьлча, хӀинца цхьаболчара олу Ӏуьлкъа ламаз кхо ламаз ду боху, вукхара диъ ламаз ду боху, вукхо пхи ламаз ду боху, олий юкъ-юкъара хотта хьоьга. Уьш дукха хьолехь лелийнарш ду-кх. Дукха хьолехь лелийнарш. Хьайна лаахь цхьаъ де, шиъ де, кхоъ де, диъ де, пхиъ де, кхин а кӀезиг дукха а де. Ахь диннарг Делан дуьхьа ахь йина Ӏамал, иза эхартахь хьуна хьан карор ю. Иштта пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчанна суннатех суннат долуш, чӀагӀдина суннат долуш ду салату духьа, духьа ламаз. Ӏарб маттахь ад-духьа бохуш йолу хан хӀун ю аьлча, вакъту духьа, иза, масала, оцу агӀора малх балехьа малх хьакхетта, иштта хьо дӀахьаьжча, хьо шера аренехь хьо дӀахьаьжча, горизонт олу-кх вай, и малх цхьамза барамехь, цхьамза барамехь и малх хьалабаьлла, хьуна тосабелча, эццара духьа, зуьхьа хан дӀайолало. Мел лаьтта яьлча, и малх цигахь хьала а баьлла, къилба оцу агӀор ду вайн, хьала а баьлла, и малх хьабохучу хенахь нисса лакхахь, стигалахь и дӀанисбелча, иза делкъа хан дӀахӀутту хан ю, соцу иза, мелла а соцу иза, нисса делкъа хенахь, нисса тӀехула дӀа а хӀотту, малх соцуш бу, тӀаккха жимма сецначул тӀаьхьа дӀакерча иза. Оцу агӀор малх бузехьа дӀакарча. И дӀакарчина царний вайн делкъа хан хуьлу-кх. ХӀинца вайн делкъа ламазан молла кхайкха-кх вайна. Делкъа хан дӀахӀуттуш йолчу хенахь, малх балехьара хьа а кхетта, и малх хьа а беана, нисса оцу юккъехь дӀахӀоьттина, и сацар хьаддул истива олу вай цунах. Иза сеца, иза саца а соций, жимма сецчул тӀаьхьа тӀаккха рас олий дӀакерча иза. И малх бузехьа дӀакарча, дӀа ма керчнехьа, иза делкъа хан ю. ХӀокху духьа ламаз хан мел ю аьлча, жайнашкахьа сахьташ ца дуьйцу. Жайнашкахь миноташ яц, я жайнашкахь секундаш яц. Ахь цхьана стаге, масала, хӀинца духьа хан ламаз дийр дара ас, Ӏуьйранна хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа со лелла ваьлча. Иза муьлхачу хенахь ахь аьлча, хӀинцалера хӀокху сезонний, хӀокху хений, хӀокху баттахь йолу хан дӀа а лерина, ахь сахьт тӀехь цунна цхьа хан билгалйича, ахьа, айхьа хӀун дуьйцу а хууш, хӀинца йолу хан йийцина, иза и хан хьа а лаьцна, массо а хенахь цуьнца ламазаш деш лела йиш йолуш вуй аьлча, вац, хӀунда аьлча хан хийцалуш йогӀу. Тахана аьхка хенахь сатасара шиъ даьлча, кхозлагӀчу ах даьлча, хан йолчу хенахь деггий, кхин Ӏай хенахь, буьйса яхъеллачу хенахь деггий, цхьаьна ма ца догӀий, цундела и агӀонаш, и правилаш вай жайнахь ма-дду билгал ца йича, миноташший, сахьташший уьш билгал ца хуьлу вайна. Малх хьа а кхетта, малх сатасар хан ю, тӀаккха малх хьакхета, малх хьакхеттачул тӀаьхьа и малх хьуна дӀахьаьжча, шайра аренахь иштта малх балехьа, цхьамза барамехь, цхьамза барамехь и хьалабаьлча, зуьхьа хан дӀайолало, делкъа хан дӀахӀотта герга яххалц оцу юкъахь ерг цуьнан хан ю аьлла ду. Цундела и духьа хан иза вай ларъян езаш ю. Уггар еза хан гӀолехь лоруш ерг цунна муьлха ю аьлча, уггар еза хан муьлха ю аьлча, и малх хьакхеттачул тӀаьхьа, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, делкъа ханний ахьа, деа декъе еккъачу тӀаьхьара доьалгӀа дакъа, оцу юкъахь уггар еза хан ю иза аьлла. Маса ракаӀат ду цуьнан аьлча, шиш ракаӀат долуш диъ ламаз ду иза. Шиш ракаӀат долуш диъ ламаз ду иза. Ас ният ди, духьа ши ракаӀат суннат ламаз, Далла дан, Аллаху акбар аьлла дӀадоьхку, ши бисмалли, цхьа эттхьаги доьший салам ло. Хьайна лаахь и диъ ламаз вай дуьйцуш долу, цкъа дӀа а хӀоьттина, ши бисмал, эттхьаг доьшуш, салам луш, юха иштта дӀадоьхкуш, салам луш, иштта дӀадоьхкуш, салам луш, тӀекӀел диъ ламаз дан йиш ю хьан уьш, делкъан хилли дичхьана. Хьайна лаахь хӀинца цхьаъ де ахь, хьайн цхьа гӀуллакх дина дӀай-схьай а вахана, кхин а юха делкъан хилли хилчхьана, иштта декъан ламаз дан йиш ю хьан. ТӀаккха цуьнан царна тӀедогӀург, цуьнан тӀедогӀург дан йиш ю хьан. Хьайна лаахь, оцу деаннах цхьа ламаз а дина, Ӏад Ӏан бакъо ю хьан. Иза уггар лахара барам бу. Но ахьа цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, диъ а дахьа, и ламазаш алсам мел хуьлу, хьуна ял совнах хилар, и вайн массарна а билгал ду. ХӀокху меттехь нехан сих-сиха хаттар кхоллало. И ламаз дӀа а хӀоьттина, 8 ракаӀат ду-кх, ши-ши ракаӀат долуш диъ ламаз хилча. Декъа а ца доькъуш, диъ-диъ ракаӀат деш, дӀадан бакъо ярий олий. Жайнахь гӀолехь муха ду хьовсал: والأفضل, гӀолехь дерг, أن يفصل بين كل ركعتين. ХӀора ши ракаӀат дӀадаьлча, салам луш, тӀаккха юха ламаз дӀа а доьхкуш дар гӀолехь ду хьуна аьлла. ХӀунда? لما جاء في رواية أبي داود, тӀаккха Абу Дауд дийцина шен хьадисехь: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى يوم الفتح سبحة الضحى ثماني ركعات ويسلم من كل ركعتين. Макка яьккхинчу шарахь, боху оцу Абу Дауда шен хьадисехь, Делан Элчанна асхьабаш хьадийцина долу хьадисехь, Макка яьккхинчу шарахь пайхамара дӀа а хӀоьттина, Ӏалайхиссалату вассалам, и духьа ламаз дира 8 ракаӀат, то есть диъ ламаз ду уьш. Шишша бисмал чекхдаьлча, эттхьаг а доьший, салам луш. То есть декъан дира цо иза. Ши бисмал, эттхьаг, тӀаккха салам луш. ТӀекӀал дӀадича а мегар дарий, салам ца луш аьлча, мегар дара, гӀолехь йолу агӀо, иза ши бисмал, эттхьаг, салам луш, иштта юкъ-юкъахь салам луш, иштта и дар гӀолехь ду аьлла ду. Иштта Далла гергахьа, сийлахьа, деза ламазашах ду уьш. Хьовсал, вай даима а суннат Ӏамалш хьехайо вай. Делан къинхетамца вай наха дуккха а суннат Ӏамалш яа йо. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабех хилла РабиӀат бин КаӀб бохуш. Делан Элчан асхьабех стаг хилла, Дела реза хуьлда цунна. И РабиӀат Делан Элчан гӀуллакх деш хилла иза. Даима а иза дийнахь и волчу хенахь, массо а хенахь цунна хӀун оьшу хьожуш, юххе ваьлла, цунна хьакховде, дӀакховде, ламаз оьцуш, кхидеш, важадеш, массо а агӀора цунна гӀо деш хилла и РабиӀат. ТӀаккха буьйсанна и вижа чу вахча, Делан Элча, садоӀа, вижа чу вахча, тӀаккха неӀарехь Ӏара ша аьлла цо. Цуьнан миччахена а буьйсанна юккъахьа цхьа гӀуллакх хилла, цунна хӀума оьшуш хилахьа, дӀакховде а, хьакховде а цунна оьшуш, цуьнан гӀуллакхе хьожуш, оццала Делан Элчан гӀуллакх деш хилла иза. ТӀаккха цхьана дийнахьа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу РабиӀате олу-кх: «Я РабиӀа, سلني أعطك». Ахь шега цхьа хӀума дехахь, ахь дехна долу хӀума кхочушдийр дара ша, олий. ТӀаккха РабиӀа цуьнга олу: «أنظر في أمري», олу, цкъа хьалха ойла йийр ю ас. Вай-м хӀума, ахь ехнарг ас хьуна лохьа ма эллахь, вай-м сразу, хӀа, дохковале бохуш, чухьовдар ма дарий вай? РабиӀата олу: «Ойла йийр ю ша, сих а ца луш, ойла йийр ю ша, тӀаьхьа хоуьйтур ду хьуна ша», олу. ТӀаккха РабиӀат боху, ша ойла йира, дуьне лаьттар долуш дац, дуьне дӀадер долуш ду. Дуьне пана а хилла дӀадер долуш ду, эхартах долу хӀума деха деза ша цуьнга олий, РабиӀата кхидо цхьа хан-зама яьллачул тӀаьхьа Делан Элчане олу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо цуьнга хотту-кх. ХӀун ду цо цуьнга хаьттинарг? «أن تشفع لي أن يعتقني الله من النار». ХӀай Делан Элча, олу-кх цо цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала ахь шена шапаӀат дина, хьан шапаӀатца жоьжахатех хьалхаваккхар доьху ша. АллахӀ Дала хьан шапаӀатца жоьжахатех хьалхаваккхар доьху ша. «وأن أكون رفيقك في الجنة», ялсамани чохь хьан накъост хилар доьху ша, олий. ТӀаккха пайхамар цуьнга хӀун олу, Ӏалайхиссалату вассалам? Делан Элчано и дешнаш шега аьлча, РабиӀато и дешнаш шега аьлча, ойла а йой, дикка лаьтта аьлла ду и жайнахь. Латта саца а соций, ойла а йой, Пайхамар цуьнга олу-кх: «إني فاعل ذلك», оцу хьан дехар ша кхочушдийр долуш ву хьуна, «ولكن», олу-кх цо, делахь, «أعني على ذلك بكثرة السجود». И ахь дехна долу шега, ахь дехна долу декхар кхочушдан шена гӀо делахь, олу-кх, дуккха а ламазаш дарца. Суждане дукха эгӀарца, дукха ламазаш дарца гӀо делахь, олу. Цундела, хьовсал, Делан Элчанна юххехь хилла иза, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчанна гӀуллакх деш хилла иза. Дийнахь юххехь волуш, и буьйсанна вижа чу вахча лами тӀе охьа а хаий, арахь охьа а хаий, и миччу хенахь буьйсанна и меттахвалахь, цунна хьашт тӀе хьожур ву ша бохуш хьашт хилла иза. ТӀаккха а цо шега жоьжахатех хьалхаваккхар дехча, пайхамар цуьнга аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь бохург ша дийр долуш ву хьуна, дукха ламазаш а дай, и хӀума кхочушдан шена гӀо делахь, олу-кх пайхамар цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу дешнаша вайна хӀун гойту? Вай парз ламаз чӀогӀа лардан деза, суннат ламазаш тӀехь ницкъ кхочучу барамехь, и суннат диц ца дуьтуш, оцу суннат ламазаш тӀехь само е еза вай. ХӀинца, масала, хӀинца делкъа хан ю вайн. Делкъа хенахь ахь хӀинца суннат ца дича, хӀара делкъа ламаз кхин юхадогӀур долуш ма дац. Хьалхара ахь ца дича, тӀаьхьара ахь ца дича, маьждиг чу ваьлча хьурмат ламаз ахь ца дича, таханлера духьа ламаз ахь ца дича, тховсалера ватар ламаз ахь ца дича, тховса буьйсанна Ӏуьлкъана долу тахӀажжуд ламаз ахь ца дича, хӀара хьан дӀаяхана хан кхин юхайогӀур юй хьуна? Хьайн дахарехь кхин юхайогӀур яц хьуна. Цундела ахь деш долу ламаз, хӀара минот, ши минот, кхо минот, хӀара дӀаялахь, кхин хӀара хан юхайогӀур яц-кх алий, оцу тӀехь хьайн ойла а саций, суннат ламазехь совдовла. АллахӀ Дала декъал дойла вай. АллахӀ Дала ялсаманица бекхам бойла вайна. ЛадогӀарна шуна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.